Hello, ripengrang, sakantikon angni gitalgipa videona rimchaksotaia. Dagima dal·ba miksonggipa uiatani iano ong·emo, ini gimin na·simang videoko skip ka·gijanibo, bon·e sulsulibo na·simang ma·sina gita man·gen. Ian videoni title aro thumbnail-rangko nikin ma·sigenok, mamaini gimin ra·baenga. Ian Turani saksa MDC, an·chingni Sir Bernard N Marak, bia A·chik a·songna namen an·tangko on·kange gisik nange kam ka·e on·gipa saksa ong·a. Ua be·enni gita sabisirangko man·e, an·seng baljoke dongna gita, name dongna gita man·jaenga ine minga bia talataniko on·enga. Bini chiniba bia talataniko dakahamo. Uni gimin na·song bini talataniko nikangna gita man·aigen. Uni gimin videoko niangaibo. Aro bia da·o Gambegre by-election-oba susaaniko dakengachim. Indiba bia da·ode antisarangde neng·takjok ine minga aganengamo aro indake sagenchim ding·echingoba bia an·tangko saenga ding·enga ine donja. Indiba bia an·ching A·chik jatna kamrangko, lekkarang, sena nanggiparangko kam ka·enganamo. Dakna nangako dakenga, man·na nangako man·aigen ine minga bia ka·donganiko on·atenga, kam ka·enga ine minga. Uni gimin bini kamkode su ong·e nikchingmotanga an·tangde. Indake minga bia bi·anirangba gisik ra·china gita aganengamo, uni gimin ia videoko nisoenggipa sakantiba Turani MDC Sir Bernard N Marakna bi·anirangba gisik ra·atabo. Imangaba mol·molaniko on·atenga. Aro Sir Bernard nang·ni sabisirang an·ching pil·china, Nokgipa nang·ko an·sengchinamo angni sikaniko on·ata. Indake minga da·o bini agangipa kattarangko hai an·ching niangskanamo. Sakantikon mitela aro saobarang gital ong·e re·bagenchim ong·ode angni channel-koba dakchake donangpabo aro Sir Bernard-ni video-ko bon·e tali ma·sina sikode anga link-ko description box-o on·ataha. Dingtang dingtang A·chik a·songo cha·bokanirangni gimin talatani gimikko na·song nikna gita man·gen. Bini channel-rangko napaenga. Nibomo. Aro maiaba chu·onggijanirang ong·ode, bina uiataniko dakbomo. Bia kam ka·e on·aia, kam ka·e on·aigenmo. Uni gimin hai da·o bini agangipa kattarangko niangna. Anga mikkang baksa an·sira sala gita dake maina mild stroke man·a. Aro ia saani gimin anga neng·taknaba nangenga aro bang·a kamrangko dikdiksa dontongna gita nangenga. Indiba sagenchimoba neng·takna nanggenchimoba anga na·simangna kam ka·aniko chotchangja. Angni lekka sena nanggiparangko anga lekka seatenga. Na·simangni man·na nanggipa scheme-rangni gimin anga talatenga. Aro ma·mong sorkarinaba uiatenga. Lekin bang·a minister-rang, bang·a MP-rang, da·o Garosona re·baruruenga. Aro gimik re·bagipa minister, MP iarangko anga grong rikenga. Aro na·simangni dingtang dingtang ma·mong sorkarini on·gipa scheme-rangoni jerangko na·simang man·na nangengachim, uarangko na·simang chu·onga gita man·jaenga ba tong·kan dikdike na·simangna on·enga. Ua gimikkosa talatenga. Uni gimin ka·sara angni ma·gipa pagipa chadamberang, na·simangni man·na nanganirangko man·kuja dipetesa dongdikjawa. Maina Delhichi changgni manche ong·aha. Ia na·simangni lekkarangko ra·eminga. Aro bang·a na·simangni neng·nikanirangni bidingo talatbaha. Da mikkangchiba indaken kamko ong·kugen. Na·simangni songrango chi ba nokrangko, latrine-rangko, na·simangni job card-ni wages-rangko, aro bura buchuma ba widow, disability-rangni pension-rangko name man·jaenga ong·ode uiatbo. Ia saanirangni gimin ba be·en bimani gita bilgrani gimin kamko dontonggeni ong·ja. Uni iako anga maini gimin adita salona dongdikbachim, neng·takna gita nangachim ba ong·katgija dongna gita nangachim. Iako na·simang sakantina uiatenga. Na·simangni bi·anio, na·simangni pilak dakanio angkoba gisik ra·pabo, iako mol·molatpaenga.